Иҥэмтэлээх аһылык, доруобай олох. Итинник санааны салайтаран, бүгүн Сайсары бааһынай ырыынагар олохтоох табаары оҥорооччулар иҥэмтэлээх аһы дэлэччи тартылар. Олохтоох табаары оҥоруу билиҥҥи туруга уонна саха төрүт аһын доруобуйаҕа туһата. Екатерина Аммосова материалыгар. Местный продукциялар туохтара араастара бээн иһэр. Киһи көрөн үөрэ үчүгэй баай. Хоҕуруттан кэлииттиниттэн олооччукатын местныйдар амтана. Кырдьык, сахалыы ас-үөл амтанныын да астык буоллаҕа. Кыынньар кымыс, көбүөрдээх лэппиэскэ, ньулуун суорат. Олохтоох табаары оҥорооччулар киэҥ атыыга аһы-үөлү кырыы-кырыытынан тардан кэбистилэр. Аҥаардас Чурапчы кооператив сүүрбэттэн тахса араас продукцияны астаан-үөллээн киллэрбит. Стабильно продукциябыт ахсаана аччаабат, сылын аайы биһи производствобыт улаатан иһэр. Эт ас күһүн даҕаны холобур атыланара түөрт мөһө биэһэн этэ, билигин даҕаны түөрт мөһө биэһэҥҥэ холобур бу өттүн түөрт мөһө биэһэҥҥэ атылылар. Онон орто сыаната хайдахтаан улаханнык хамсаабакка турар. Быыстапка-дьаарбаҥка аан дойдутааҕы атыылаһааччы быраабын көмүскээһин күнүгэр ананна. Хаачыстыбалаах олохтоох табаары элбэтии бүгүҥҥү күҥҥэ сүрүн сорук. Онуоха дьыала ахсааныгар эрэ буолбатах, көрүҥҥэ арааһа эмиэ талбыта буолуохтаах. Ассортимент даҕаны кэҥээтэ элбээтэ, онон үчүгэй. Анализтан көрдөхпүтүнэ, сылга 2000 тоннаттан тахха атыыланар. Хойуу үүттэн ытыллыбыт күөрчэх саха биир маанылаах аһа. Күөрчэххэ иҥэмтиэлээх эттигэ элбэх. Уопсайынан үүт аһылык элбэх кальцийдааҕынан биллэр. Онон учуонайдар сылга киһи ортотунан 392 киилэттэн итэҕэһэ суох үрүҥ аһы аһыахтаах диэн этэллэр. Ото молочный постоянно хиибин, потому что молочный хуох хака буолан баран табыллыбаппын. Доруобуйа үлүн астан ордук туох баар үһү. Биһигинник дьоҥҥо кырдьаҕас дьоҥҥо Үрүҥ илгэ оҕуруот аһа күннээҕи аһылык сүрүн сорҕото буолуохтаах. Онтон эт аһа суох эмиэ сатаммаппыт. Итирээри хайа да ас амтанын сүмэтин сүтэрбэккэ суулаан-хахтаан таһаарыы ис ымпыгар-чымпыгар билиҥҥитэ доҕолоҥнуубут. Дьэ итини кыайарга суол биир, олохтоох оҥорон таһаарыы наукаҕа тирэҕирэн барыта программаҕа киирэхтээх. Олохтоох аһылыгы сайыннарыы туһунан өссө күүстээх документ баара. Концепция баара ирдэнэр курдук биһиги көрөбүт уонна уруккаттан даҕаны ону туруорса сатыыбыт. Ян, аһаатыбыт кэлир. Сарсыардатын ыаммыт үүттэн хойуу күөрчэх, эбээ сылаас баахылата, киэһэтин хоргуннаах эт миинэ. Протопоповтар остуоллара өрүү субуманнык. Кыра эрдэхпинэ эбэм күөрчэх ытыйар тыаһыттан уһуктар этибит. Ону хахалы биһилэхтээх этэ булаачы. Онтон тыс-тыс-тыс гынан тыаһыыр этэ. Онтуота бэйэтэ туһунан музыка курдук. Онтон билигин була оҕолорбутугар эмиэ оннук гына сатыыбыт. Онон кырачааннара дьиҥ сахалыы ас амтанын билэн, ийэ-аҕа боппотоҕун да үрдүнэн суулаах, хахтаах араас минньигэһи, утаҕы ахсарбаттар. Мин буллаҕына чипсыны, онно суолу игин эбилээппин спрайт деген. Амтана хоһоон баайа, аппаһы. Кырдьык, сахалыы-махалыы аһаан улааппыт оҕо араас кэлии аска таласпат, доруобуйата да бөҕө буолар. Ол туһуттан бэйэ оҥорон таһаарыыта чахчы элбээн, быыстапканан эрэ муҥурдаммакка, өрүү атыыга баар буолара ордук. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.